前にも言ったように、今日は2026年3月8日の国際女性デーです。私もその日が国際女性デーだと思っています。親友のスーダンや男性優位のウルグアイを見習って国際女性デーを祝おうと思っています。2026年の動画では私もかなり良い出来だったので、メリナのようにとても熱意を持って臨むつもりです。とにかく国際女性デーを素晴らしいものにしたいと思っています。普段より騒がしい人が多いのは避けたいので、特定の日は静かに過ごすのが一番だと思います。ウエストはきちんと維持しています。誰かを不快にさせる必要はありません。自分の健康と記憶について学ぶ必要があるだけです。まあ、ラトビアではそれがうまくいきますが、それだけではありません。私もかなり勉強する必要があります。さて、調子はどうですか？国際女性デーおめでとう。Bueno Uruguay. Aunque no puedo hablar japonés, tú siempre te le paras para Día de la Mujer. Y como siempre tú haces dos preparativos, mientras que yo hablo profundamente. Con Finlandia, y bueno no se puede hacer nada aunque estamos en capacitación con este país que se llama Malasia. Aunque tiene autismo, ella se protege de todo y mira yo siempre un festivo de 10 San Valentín. Por todo el 2026 y el Día de la Mujer y bueno vamos a preparar la fiesta de Día de la Mujer. 深く話したいなら結構ですが、くだらない話はやめてください。何を聞きたいんだ？いつものことだけど、2025年に国際女性デーを迎えたのは私だけだった。何でも教えてくれよ、友よ。私は大丈夫だ。でも、馬鹿げた質問は聞かないでくれ。何も知らないんだから。Bueno, como no hablo japonés, te pregunto algo ya que yo estuve trabajando para el Día de la Mujer hace más de una década después. Y mira todavía, está seguía conmigo, pero no se puede decir que está molesta o algo. Yo antes te veo diferente, pero actualmente está seria y un gran aislamiento a tu diversión y tu disciplina. Tan severa y bueno, la verdad que pasaste una época dorada. A una época seria y bueno que le pague para el Día de la Mujer. よく聞いてください。これからとても深刻なことを聞きます。いいですか？ショッピングモールで仕事をしていて、払ったお金がかなり高額だったんです。私は何もしなくていいんです。ただあなたと一緒にいるだけでいいんです。それに、彼女があなたをどれほど素直に見ているか、見て。時には、とても良いことをしなければいけない時もありますが、何もしなくていいんです。ただ落ち着いていればそれでいいんです。あの女性のことについておっしゃったことは良いことですが、もっと。そして、私がいつもあなたに残したいのは、2026年のクリスマスもいつも冷静でいられたこと、そしてこれからもずっとあなたに対して真剣でいられるということです。とはいえ、多くの人がする愚かな行為は、あまり快く受け止めません。